tenang di sana, baik-baik di sana. Semoga Allah menerima amal ibadahmu. Amin amin ya rabbal alamin. Sampai jumpa kembali di kehidupan mendatang. Wahai TV Fujitsu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa dengan kita kembali spesialis TV LED Kota Bekasi, Indonesia Raya. Oke, saudaraku, di sini kita sedang mengerjakan TV Fujitsu ya. Keluaran tahun 2005 yang lalu. Oke, TV ini udah 20 tahun lebih menjalani kehidupan ya saudaraku. Kali ini dia datang kepada kita dengan penuh haru. Ini gagal saudaraku. Untuk mainboardnya ini troubleshot, IC-nya rusak ya. Kita tidak bisa melakukan ajian pancasona kembali karena ini memang trouble dari chipsetnya ini saudaraku. Mungkin di kehidupan mendatang kita akan membelikan mainboardnya, mencarikan mainboardnya, dan agar TV ini kembali hidup dan ceria ya saudaraku. Oke, selamat jalan saudaraku, selamat tinggal, selamat sampai tujuan, tenang di sana, baik-baik di sana. Semoga Allah menerima amal ibadahmu. Amin amin ya rabbal alamin. Sampai jumpa kembali di kehidupan mendatang. Wahai TV Fujitsu. Oke, cukup sekian spesialis TV LED Kota Bekasi, Indonesia Raya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam solder. Nyos.